ding channa hil jing hen. Ahon la ana ching jing hen. Pathen in umpin kimu kahsen, ikimu kit kahsen, Jesu keng khopi mu a. Ikimu kit kahsen, Pathen in umpin kimu kahsen. Pathen in nang na umpi jing hen. Alhaving in na hui jing hen. Niseh vanan in na vah hen. Pathen in umpin kimu kahsen. Ikimu kit kahsen, Jesu keng khopi mu a. Ikimu kit kahsen, Pathen in umpin kimu kahsen. Pathen in nang na umpi jing hen. Na lungdonna jousea na mu. Aban tenin na pom jing hen. Pathen in umpin kimu kahsen. Ikimu kit kahsen, Jesu keng khopi mu a. Ikimu kit kahsen, Pathen in umpin kimu kahsen. Pathen in nang na umpi jing hen. Na chunga akhut pei jing hen. Thina lungdon sumang soh hen. Pathen in umpin kimu kahsen. Ikimu kit kahsen, Jesu keng khopi mu a. Ikimu kit kahsen, Pathen in umpin kimu kahsen. Lhandam pon eingailutna chu nitin jantin kana hetai. Thina a kaitho ding kahitai. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa loupina a chu, van tahsa loupina a chu. Lei tahsa hi hung mangthai ding, van tahsa vang loupi cheh cheh ding ahi. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Kalha ache Pakai koma, vansang mong bang in alengin. Tun vang kachol tai Christa a, kadalhah ding hilei gentheina gam hi. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa mangthah ding ahi, Jesu melhoi kilang jing ding. Miho dinga hinna pe ding, kaphat nei jouse mang jing tang kate. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Chhandam pun ei ngailutna chu nitin jantin kana hetai. Athina a kathi jeh in, thokitna a kaitho ding kahitai. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa loupina a chu, van tahsa loupina a chu. Lei tahsa hi hung mangthai ding, van tahsa vang loupi cheh cheh ding ahi. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Kalha ache Pakai koma, vansang mong bangin alengin. Tun vang kachol tai Christa a, kadalhah ding hilei gentheina gam hi. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa mangthah ding ahi, Jesu melhoi kilang jing ding. Miho dinga hinna pe ding, kaphat nei jouse mang jing tang kate. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Ale, kei jong, kahung phun chat a chun nalai in. Jani chu, khat langa, hospital lang, KKM langa chu, athu kaja ja chun. Houin kai pet ta thu hung ahin, houin, phone ho switch off akibol jeh chun thu kaja ma va pouvin. Kaja ja chun hospital lang, KKM lang, alai tin kan da lou le, nanung chan chu kan da pouvin. Totu sung thusoh hi nommo kasa mama jing, ajeh chu pate ho lah a, ahang ho mi thum le li tak um ahi tauvin. Amaho lah a tuna Hohemtong, it um tah le khosunga dinga monpi um tah, hou lam hen lang tahsa lam hijongle khosunga dinga monpi um tah, aman tuni eina dalhan ho, jini khote ho imu hi, langkhat a sei ding chun, akum le lha ho hi vetna le chu, ama hi kum lhingsel, Pathen in damna apeh a, kum 92 chan geiya hi damna apeh hin, mihem hinkho dinga chu kum lhingsel a lah thei ahitai. Hijeh chun langkhat a sei ding hitobang kum 90, 80 chunglam hin mu ho kiti ho hi, mi jouse mu thei hipon, Pathen in vangbohna apeh kum, Bible a chun le kum 70, kum 80 ati hi mihem hinkho hi tua dingin. 70 ho hi mihem hinkho bep ahin, adam thei jeh a 80 ati nalai tin. Hiti ho lah a hi tuna U Hemtong hi 92 ahin. Langkhat a sei dingin Pathen in vangbohna tamtah apen, chate, naute, chule insung mite ho vangbohna ahi ti ho hi seidoh nom uvin, hijeh chun thi sese jongle, kapa thi jong chun, kapa jong hi 92, 3 ti lah a chu thei le thi ahin. Kapa thi a jong chu, kei chun kaha pohnat theilouna khat u chu, hinkho lhingsel a Pathen in damna apeh ahi ti pa chu lungoina kinei ahin. Hijeh chun tunia jong hi chate tute insung mite hon jong apoh dan ithip diu ahin, hitobang pate pute hon hitobang kum 90 chan gei, 90 val chan eidampi ho hi, hitobang Pathen vangboh chang ahi ti pa chu igel lo ding deium kasai. U Hemtong hi ihet ma bang uvin ama hi, ihet a pat a hi amaho hi Buljang a pat a hilai hung tenglut ahiuvin. Keiho kagollhan til lai u ahitai, amaho hung chen til lai u. Hiche lai a pat hi ama hi, ihet a pat a ama hi thengset set jeng mi ahin, tehse vanga ama hi lui khat jong anen lam jong kimu khalou ahin. Thengset set mi kitup tah ahin. Thu asei jongle kitup chet chet jong kino lou. Chule lam ajot jongle, alam jot jong hi, U Ngamlet dam lai, U Ngamlet in totna eiva nom lai a, U Ngamlet in atotna khat a chu, U Hemtong lam jot hi band party a jui thei ahi ti jui. Hitobang khop a hi mi kitup set ahin. Hiti ma bang chu ama hi ahinkho lhung kei in, hitobang a bu lip lup ahilou le, ipi lip lup a um lou lou, thu le la jong hi kimo bol bol lou. Mi kitup tah hinkho mang mi ahi ti jong chu, tunin ama anin lukha tin ahi jeh hitobang jong chu seinom aumin. Chukit le ama hi hou lam a jong hi khosunga dinga, gamsunga ahilou le area dinga pastor akai masa lou ahi ding ahin. Kahet khel lou a le tua jong hi pensioner hina lai dan in kahe in. Hitobang dinmun chu mi ahin. Khosunga dinga jong hi, hitobang dinmun hou lam a pat a, hitobang sang hung chang hi ama hi, eiho Dongjang a dinga hi amasa lou ahi ti jong chu kaseidoh nom in. Tuni hi anom lou khat chu, haosapte ho tile U Thangso te ho jong umlou lai tah ahiuvin, keiho jong hi ibonchauva khosung mi ho jouse jong hitia hi, i umnau kitup lou lai tah, displace a i um lai tah, mun chom chom a hitia hi i um a, hitobang ho itoh teu jong hi ikidal neh u ahi jengin, mun le mol ho jong hi dei bangin kho masang toh i vang tapouvin, hijeh chun aum ho jouse jong atamjo hi mun chom chom a camp lai, pi lai tah hi um a, hung kidal ngen ahin, hijeh chun hitobang a tuni hitobang dinmun hihen lang jongle, tuna U Hemtong ngailutna jal a mi hijat jil le vei a insung mite ho, keng le kang a mi tamtah hi a kikhop thei nalai uvin, hung kikhom thei ho, U Hemtong ngailutna le insung mi ngailutna hung kikhom ho, naboncha chung uva insung mite thakhel in jong kipa thu kasei kit nalai in ahi. Ipi hijongle tuni program hi houbung te program si dungjuia i hol diu hin tin, ama chungchang a hin thu jong ga tam sei ding jong um behseh pon, ipi hijongle kum lhingsel le Pathen in vangbohna tamtah toh hitobang hi Chate naote jong dinmun ima kitup soh kei a koi ahitan, hitobang dinmun a um a ama jong hi pensioner khat a thi ahi jeh in, ibonchauva Pathen a lungdamna inei diu ahi ti pa chu toh, atopna in ama chungchang a neo khat kahin seinom hin tin, kakipah e, chan chu dan ti kasei thei sa. Masapen in Pathen chibai boh u hite. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Taona mang u hite. Lungsetna le hepina dimset, hingjing vana um Pakai Pathen, kapu, kapau, retired pastor Pu Hemletong Baite, lungdamsa vuilimna kin gomte ho panthei dinga nangman phat hoitah le damna neipeh jal uvin, phat masan kakipah uvin, namin kahin thangvah kahi. Lungsetna dimset ka Pathen, phat chomcha hiche kin gona kahung kiman sung uva hin, nangman na Lhagao Theng in nei umpi uvin lang, ka phat sung uva eisunoh phah thei u Satan Diabol thaneina ahiloule thilse thilphalou hung kilang ding um kha jongle Pakai, chu jouse toh ong lentah nei khen uva, ka phat te ho hi Pakai Pathen, keima ho gon sanga hoijo le phajo a nalungdei bang tah kahin chai thei nadiuvin, tu ka phat te ho kapat kon uva, nakithopina le napanpina ngaicha hijeh ahi, hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Phatchal jing u hitin, amasan tuni kimanchahna ding te ho phondohna hin nei masang kate. Late Pu Hemletong Baite vuilimna vaigol. Athi ni hi 8 March 2026, Sunday, 10:30 AM ahin, avuilimna nikho 9 March 2026, Monday. Vuilimna kin gon hi session ni aumin, first session hi 11 AM, 11 AM chatna chu pat u ahin, vaihom ding tolupa T Seikhulun, houlimna akhatna hi pute, anina Village Authority, athumna hi KCC Manipur Synod te hung hi ding ahi e. Hichu first session hintin, second session a ikimanchahna diuva hin Minister Reverend PH Thinneilal Vaiphei, in charge, Dona Pastor Bill. Houlimna insung mite a kon um intin, houlimna houbung te a kon in um intin, cheng kichai teng le lhamonna thucha Reverend PH Thinneilal Vaiphei, in charge, Dona Pastor Bill hung kit intin, abanin insung mite taopehna, hiche program a dungjuiyin neokhat ahung kisulamdang in, Upa C Ngamlhun ana kipe chu hilanga hi ama akin chomkhat um tah jeh a chu Upa Thinkholet in hiche phat hi in lahpeh diu hintin, abanin lasah khomna houbung la number 294, Thina lui gal a khopi hoitah aume, benediction minister pu hung hintin, lhanlam a vuilimna minister pu Mama hung hintin, lhanlam a kona hung kile teng le insung maicham um intin, hichea jong hi minister pa in panin alahpeh diu ahi ti chu tuni program u iphondoh nau hintin, tun program dungjuiyin houlimna napan tau hitin, houlimna akhatna pute phat ana pe u hite. Phat masan vangset ni hiang le Pathen in hitabang ni hoitah eipeh jeh uvin Pathen chunga thangvah katin. Chuteng le vaihom hon phat pute lang thu eipeh kit jeh uvin kipa thu kasei. Chuteng le ngaidam jong kahin sei nom in ajeh chu pute phat kiti le hin ahen lang khat hung umdoh dan ti nagel mai thei u ahin. Kihon jong jang kha chu ka ja u hin. Kei jong chapang khat ka hin. Henga ka gang hi hi le hin. Kei jong tuni bou jang kha bou ka het pa nei jong ka nei hi. Ajeh chu ka pa ama min, amin put hi ka pa upa toh ka nao, ka pa neo mi thum toh ama pa ni ni ahi le. Chai ka pa len jong hi um lou ahi tan, athina hi sot ahi tan, ka pa neo jong hi athina sot ahi tan, ka pa bou hi um ahi. Ka pa tu la, BP toh diabetes ma anei le, hung thei mong mong lou, tia chu jang kha in phone ba khat pen pen na chi lou ve, ti ka nai kei jong hung kimo bou ahi. Jong chun ipi sot jong sot dam thil kipi chai le, kiti nung le pai pai tan ke tia hi kam ahi. Henga thu na sei le jong ti phat vin, gangchal in chun ka pu thei thei. In langa ho hin hoi lang ka pu te jouse te se lang sese ka pu len thu hi ka pu gangchal in ahi le hin. Ama hi ka pa len, ka pu ninu hi ka gang dinga dinga nu ahi. Hichu ka tute ti ding ei sanga han ngan ahin. Ka tute le ka u ten lang nom sa hi vin lang. Lai kei chi sakeng khai. Chi bol, ipi ham dang kiang ka hep pun chang hi. Chai kan, mi kan kidoh le le, chai ka hung jing hin lungset tan. Khat pen pen in sanpi vin lang chi. Keima ho kin chu kan kibol le ti vetsahna. Be pa hung thei le hung in lang ahi lou le. U te ham ahi lou le, pu te ham khat pen pen chu. Lungset tan chin sanpi le hung han. Kei phat chan thui tan te ka kipah e o. Ban chang kit u tin, pute hi ni ahin. Pute khatna chu ache tan, pute langa nina dingin Pu Semkho te insung kan kou ve, phat kan pe. Tuni hi tabanga ka gangpa up thei ding le vui thei dinga phat hai phat hai pi va Pa Pathen amasapen in kan thangvah e. Ka pa hung jou tapon, ka pa jong hi kum 90 nai vel ahitan. Ka gangpa sanga bon hi masa ding ham tia chu kigel hih in, Pathen lungsetna ama hai hai nalai in, ka gangpa hi jan hi chun ini ta gel lai le, lunghel jong um in, lungkidan jong um in. Tuni hin, chulai a ka gangpa, penna pa, penna te, hung min sit so lun Pu Guita te, ka masanga hung hou dem in, chukit le, khosunga houbung lamkai ho uvin, VA ho uvin, angailu jit le vei hung kalson ho jouse jong. Tunin ka gang um ta hijongle, ka nu le ka gang jal in ka jana salam kahin pe nahi. Gal le tol in nei uvin, hitabanga hi, thi le mana jong hi ki-op thei. Hitia hi program mang thei a imu jong hi, Pathen program ahi nalai in. Tunin ka seinom chu, pute hina chu, henge ka gangpi nate chu tuni chu sakeng khai ding ahin, houlim ding ahin. Hijongle, program vang chu ka vet le, keiho program chu umpon, conduct ho ahin, tute ho, tidem ka u te hon, nin geldoh jiuvin jong, nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Ahinla, tuni hin ka seidoh nom pen chu, ka pa jong adam tapon, ahat tapon, ka nun, kum 3 kum 4 lang ahitai, na dalha tai. Ka pa penpi hi, Teson Vakhotui tabang ati. Mi thum, numei ni le pasal khat. Ka pa adam in, ka ni Veikho in eina dalha tauvin, ka gang Jamkhothang in eina dalha tauvin. Ka ni Lhingjavan eina dalha uvin, tunin ka gang in eidalha kit uvin le. Achaina, ka ding jong ka tahsan in. Tu le cha hina hi, tua um ho hi, henge tunia, kin ka u te ho, ka tu ka cha tiu jong le. Amaho jong atu, Apute um soh kei tauvin na. Langkhat a kagel a kalung jong hel in, kani jal a, chulai a, insung a jong hi. Pute hina jong hi kachan talou mai thei hi jong le. Kakipah in, kei jong tuni VPC cabinet jong kahin, kin khoh tah, alou theilou, kihouna khoh tah khat jong aumin, pung 10 a umin, pung 1 a umin, hijongle tuni vang chu, kanite, kagangte achaina khat jong ahi, kache lou le, tia chu kahung ahi. Sot tah in kaum theilou mai thei ahi, hijongle, tunin kagang kangailutna jal a kahung kalson u hin, bol thei dang jong ima kanei pouvin, ahing laise, ka ute ho, ka tute ho jong kangailut vetsahna kahung chu ahi jengin, ipi hile, tunin napauvin, napuvin, nadalha tong jongle, seima bangin, si thah bol thah iti diam, pute dang nanei soh kei jongle, tunin, nanu jal in, napi jal uvin, nin sumil hih uvin ti chu achaina kasei nom e, kakipah e. Houlimna abana ahin neipeh diuvin, KCC Manipur Synod, tunia aum talou, Pu Hemnatong natohna mun iti diu hintin, amaho phat chu ana peu hite. Tuni, mitlhi in ni hijongle, isopi ngaitah u Pa Hemnatong lunglenna chunga mi hijat ikikhop toh thei diuvin Pa Pathen thangvah uvin ahi. Pa Hemtong hi keiho sanga ama hi senior jong ahin, Pathen natohna ahi. Ama hi kum 92 ahi tin, hi ahi. Ahile, hitia hi Pathen phattheiboh achanna hi, tulai lekha ahin sukna uvin, hitia tah in akimu nile, alangkhat in kipapi jong aumin. Pathen vangboh achanna ho jong hi mu thei tah in aumin. Ajeh chu chate hi pasal get ahin, numei hi 10 ahin. Ahile, numei kasei chu. Pasal chanu thum anei, agoma 10 ahi. Eiho, tulai a cha pasal thum mite kiti hi, min, tulai a chu, ana sei than ahi. Numei ho thum pum hin, 10 ahin ahi. Tute hi pasal 10 ahingin, pasal 19 ahin, numei 10 ahin. Tute hi agoma 29 ahin, ahi. Ahile atuson hi 12, pasal 18 in, numei 12 ti chu tulai lekha kihi nan kin kin ahi. 14 ahi. Ana ni pasal 10. Hiti koiman inei lou, inei kha lou maithei u ahin. Aman anei hi Pathen vangboh achanna khat mudoh thei naume. Hiche atu ho, keu keu hilouva, tuson anei chunga chun, tusang son ti hin, atu ason kitna ho chu thum, numei thum anei kit nalai in. Igel a le, ama hi Pathen phattheiboh achang mong mong e ti hi mu kit thei naumin. Alangkhat a chu, tuni mitthim kujin ni hijongle, hiche laiya hung kitahdoh ho hi vetna hile, kipapi um tah khat ahin, thang ati um tah khat ahin kahe. Pastor Hemtong hi isei ma bang uvin, ama hi tabang thu um jongle, thu jong ol tah a nung tah a sei. Chule, ache jongle, ol tah a hi, mi lungkin ho dinga chu kilhonpi thei lou ahin. Ama vang chu, nom tah a kihoulimpi a le chun, kilhon lhon thei jing ahi. Hitabang mi lungnem tah khat ahi. Synod in jong Pathen na atohna, kipapina in, geldoh jingna le melchihna in outstanding service ti certificate khat chu ana pe uvin ahi, ana kipe in ahi. Hichun ama hi ngailut mama jengin, ama neidalhah u hi, Manipur Synod le Kuki Christian Church, ilang gampi ho ding jong hin hom hau hom lheh jengin. Hichun ama hi, Sugnu gal um masang chun Sugnu a kimuto thei jin, cha kidon khom jin, akihoulim jin, aman jong ahet nom, aja nom ho chu idong jiuvin, chu kiseipeh jin. Gal jou a pat hin ama jong hoiya um tam, keiho jong hoiya um kahi tam ti kihet thei talou khop in. Hitichun ikikhen tauvin ahile. Jan hi chun, Valoiphai dukan ho khat in gari ambulance khat hungin Pa Hemtong ahin pouve ti hi. Kolo hello vin hung kile tai. Ahile nasohna nang ijongle, keiho het dinga chu hetman lou tabang ahin. Hitichun nakilungdongin, kilungkhamin, sapten shock ati. Keiho kanei. Hichun ijat na lung, ami kate iti dan a, tu kah a chu iti tai mo ti chu, kagel uvin. Hichun, tong kihouin, Pa Hemtong hi, igavil teu ngai intin, ama guilimna hi, kani galah teu ngai inte, ti chu, phone a hung kithuja chu nau chu ahin, hitin le, Manipur Synod in nung chun, keiho la, gamvang la um ati tin, gal le tol jin, lampi ti le vale, ahahsat ti chun, area ho, Christian Church ho, lamkai hon, Synod in, pon a, pon khat tu ding kati uvin ti chu, nana bol tei diu ahi ti uvin, pon chu eihin thot uvin. Hichun, Manipur Synod chu hilouvin, agampi a um ho, pate ahin, nute ahin, agampi ahin. Hichun pon khat khat kafu nom uvin. Ama um talou jeh chun, atohkhompi, akiloikhompi, houbung mite ho le tahsa unau cheng, atohkhompi ho chengin, ama ngailutna hin tuni hin pon kafu nom uve ti chu, kasei lou hihen lang, hiche chu keihon, pon chu amasapen in Synod pon chu hin choi in lang, lamkai ho hin lang, tu na ban ban in, Gambih min in khat hu tin, Pate min in khat hu tin, Pite min in khat hu tin, hiti chun bol hiti ve, nang hin hu in lang, asin ante. Banin Gambih lamkai ho, Gambih min in pon khat hu tin ahu. Banin Gandhi KCU Kuki Christian Upa ho chun nikho kit din lang, la chun phante. Banin nute, Gandhi Christian nute, meiten. Themkhat ka houlim nom e, tin ka houlim, phat themkhat ka te. Ka pun ei dalhah na chang u hijongle, Gandhi sung nute ho, KCC ho jong. Ama dong chunga hi kamcheng khat beh seilou ti chu ahung ho jouse hi kanom pouvin. Hiche jeh a chu phat hom kha um lheh jongle eina ngaithem uvin lang phat chomcha kahin man nom in. Ka pu hi, keiho lah a kikhop teng le hin hoilai hoilai hijongle Synod Assembly hihen lang Gambih a hijongle ana kikhop jing ahin. Ama hin eingailut dan dan u chu eimu vai le anu apa mu abang jengin. Hiche tobang chun amasa a kapi ahin, gollhangpa ahin, umlou chunga lang chun. Gambih ho hin, anipi ni vang chun kahung pouvin, ajing athai in go in kahung jiuvin, ama toh hin kakihoulim uvin, kalhamon jiuvin. Chutoh kilhon a chu tua hi kahung louva, kabol louva, kahoulim lou le kapu hi, Pastor pa hi alungdam lou ding dan a chu kangaito jeh uva chu. Aman eidalhahna chung uva hin. Gambih sunga nute ho jousen jong kalunghem uvin, apu kadou uve tia chu hiche vetsahna chu pon khat kahin tom kon u ahin, kapi hung in tin, kei hin katom man in kapi. Yo, houlimna nom phat hichan chomcha ta. Hi bancha kit u hitin, tun first session houlimna achaina dingin Dongjang Khonei Village Authority ho phat ana pe u hite. Masan, ngailut jal a hung kikhom, soi langa, bonchauva, chunguva, janau kahin bol uvin ahi. Kapa Hemsong hi Lamka kho hung valut jing ahin. Keiho chun akum hanta jongle, healthy mama jing akum tavet ding hin, hat mama nalai tia chu kanom jing u ahin. Gel phat lou beh chun, vani chun hiti chun hung um ahile, kidang jong kasa uvin, lunghem jong um lheh jengin. Ahijongle, Pathen program ahin. Ama hi, ihet soh keima bang uva chu, ahinkho, ahat lai kit ding mai. Full dedication a mai KCC pastor jong ana hin, hitia chu pastor life a hi ahinkho ta chu full ta dedication a ana pe jing, mipa khat chu ahin, a family chan gei jong chu, sacrifice chan ham khat a ton lou lou a pastor life a ana kipe ahin ama hi, chung hi. Chuteng le ama hi, insung chen ba lai vet ham le, mipa lolhing tah in ahung um tan, chate tute langa jong lolhinna nei soh kei uvin, eidalha tou jongle, mipa lolhing khat ahi ti jong chu imu thei soh kei uvin ahi, eidalha tou jongle, Pathen program hin tin, insung miten jong kadeina louvin, tante, kipah e. Achaichan geiya, tuni minister a eipanpi ding u, Reverend P.H. Thenneilal Vaiphei in-charge, Dongjang Pastor Bial, ama in. Aboncha phat te ho hi in lahpeh diu ahitan. Tun second session patna mo ahin puhpeh diu Reverend Pu khut a phat te ho kan pe tan ahi e. Amasa in houbung program mang dinga sopi u le nao, ahilouleh houbung lamkai pi le pu te dol ho jouse, nabon uva i Lalpa Jesu Christa kochuam te luchang minin chibai kahung buh masan ahi. Pathen thu ana ngailhau hite. Keima hi thokitna le hinna chu kahi. Ei gingcha taphot chu thi maleu hing jing inau, Lal Jesun ati. Chun vana kipat aw chun kakengin, jeh hi jik in, tua kipat hin mithite, Lalpa a thite chu avang u aphai. Ahi, asep gimnau a kipat chun choldam ta ding ahiu. Chule anasep teu chun jui pek in a, tin thagaovin agen hi. Lalpan athu mal eisompeh u hen lang. Pauchap hitiu. Lungsetna, jangaina dim jing ka Pau van Pathen, Lalpa nangman nathu golgel in mihingte ho hi nasem a, nathu ma in Lalpa mihingte chu leivui a sem chu leivui a hung kile kit tan tin thu nape sek a. Tuni hun in Lalpa ka pu Hemjatong ngei hin le, nangma thupeh juia ahinkho te ho, jeh tah a hin Lalpa mang jouvin, atahsa te ho Lalpa vuilem dinga nutse a um hi, kochuam ten vuilem dingin kakisa uva. Nangman thagaovin eihung op un la. Ka program te ho hi Lalpa, nangma loupina jeng dinga Lalpa, kamat thei ngeina dingun, nangin kahun teu, ka program teu le keiho jouse hi eiumpi a kalak uva nangma hung kichoihoi in tin, ka Lalpau doitah Jesu Christa minin kahung don uve. Amen. Program hi igen tah, ina sei ma bang uva chun, program hi session ni in ahung kikhen in, mun dang dang a chu ahile, program sem dan hi houbung te thina ahin houbung te program ahi jeh chun, houbung program hi kikop mai ji ahi in. Langa hi neocha hetthem louna le, ahilouleh chethem louna inei nalai jeh uvin, haosa te gelkhohna in haosa lampang program tin session khatna hi houbung program kipat masangin ana kisem jin. Ahinla hiche ho jouse jong hi Pathen lungsetna jal a Pathen thu a ihung kipe jing uvin, Pathen houbung ngaikhohna ahung len deu deuvin ajou teng le houbung program hi kikop thei ta diu jong hi kinepna lentah kanei in. Haosa te hin jing program jong anei uvin, jing program a hin nilhum kei a nop nop u asei thei u ahi in. Hiche jong hi phat kit dang dang te jong le kihettohna jal a houbung program hi kikop thei a, houbung hi alen pen a ingai thei uva, Pathen hi ingaikhoh thei teng uva le Pathen malsomna idon diu, i program ho jong navah ding hi in akilang in, ipi hile hiche chu gal thil jing nalai ihi jeh in kinepna pumin Pathen koma taona nei jing koma ithil jing u ahi e. Houbung te ahin tol upa Sokholun in thuseina eineipeh ding u ahi in. Tuhin insung mite langa kipat a houlimna phat ana peu hite. Phat masapen in tuna chulai muna hung khop jouse, ei lungsetna te ho kamu nei le achung uva avelin kipa thu kahin sei nahi. Chule tun amasan kasei kit nom chu, tuchan hin pute hi li kanei u ahin. Khatna hin kapa penna te, Pu Hemsei te, Guite ahin. Abana hin kanu nunglam Pu Semkhote ahin. Abana hin Seitinkhop pa, T. Seitlun jong ahin, aban le Pu Mangkhai te jong ahin. Pute dila hi tuna hi ni kan khelan uva, ni kan seisah hin tin, nite ho hin nommo na sat lou diuvin, avelin kan ti min e. Chule tuna hung kithom pute, pate, nute, chule gol le pai, u le nao hung kithom jousen. Chulai muna, chengkem khat a nei lungsetna te ho, ahilou le, kapa na limna te ho kamu nai le, na chung uva kalung alhai in kakipah e, ti chu kasei nom masapen ahi. Amasa in, kang khatna teu, chomkhat na sei leng. Adang vang chu kahepon, kapu teu li aumin, amasapen hi Pu Pao On ahin. Pu Pao On hi tua Kanaan a chengte khu ahin, chikhu kihou dinga kou khopen u ahin. Abana hin Pu Pao Kun ahin, Pao Kun hi keiho insung ahin. Abana hin Pu Pao On ahin, chi Doyang haosate, Tonglel te ahin. Pu Pao Thong alina hin, chi Suklun te hi ahin. Pute Pao On, Pao Kun, Pao Um, Pao Thong, amaho hi kapu teu ahin. Hiche kah chu anina pa Pu Pao Kun te hi keiho insung ahin. Hiche hin Pu Pao Kun hi chapa khat anei in. Achanga hung peng hin hichu Pu Semjam akitin. Abana hin, ama bana hin Pu Konngam akitin, keihon kamin Pu Pao hi ahin. Abana hin Pu Konngam in chapa ni anei in, keipa te hi. Khatna hi Amkhopao hin, Ta Paolal in amin aput pa khu ahin, aban le tunia kapa hin, Hemjatong ahin. Hiche chun ama hi kapan len hi aneo lai in athi in, hia chu kapa bou hi achanga hung sei in ahin. Ama bana hin ana ve leu chun ama hi keiho insung kiti le man, chapang hi lhoulung hi min na um in nei le. Apute min jo lau te tin ti hi, ama hi, ga ko te hu te te min, Thonghem Hemjatong ahin. Hichu tuna hi aman, chapa, Pathen lungsetna jal in chapa hi sagi anei in tua hi program a chu kum so ke tin, chanu thum ahing in ahi. Hichan chu kong ko nau, neocha kan seidoh nom u tin. Kapu te amasa an ja, Hemsei te Hemthang chapa anina pa chun amaho hi kapa pina te hi ja chu saking akhai u hi ti hi, mipi hon het soh kei diuvin kahin tahlang nom e. Aban le, kapa thusim hi chomcha kaseidoh nom e. Tonglhang a pat a kahung uva Borjang kahin jot u hi. Kei kho het het hin ama hi houbung sunga akimangcha in, houbung sunga hin atem jopi hi houbung chulai chun houbung chairman akiti pon, houbung pastor akitin. Pastor hina chun na atong tong in ahile, aban ban in KBC a in atong jom in, Langching Haosapu Janglun toh hin atong khom in. KBC a kon in Zogam Baptist ati uvin. Zogam Baptist abol un, Zogam Baptist abol jou hin, Pu T. Lunkim in America a thi jou nung hin ahung kile uvin, Zogam Baptist un ahidoh uvin KCC ati uvin. Tuni chan gei hin KCC na atong in, KCC natohna hin tuni chan gei jong KCC ten ama hi pension tiram man a chalonna dingin dangka sang som som hi a pocket money in ana pe uvin, tunin hichan gei chu hung chal ahi. Chule, chuchu ama natohna chan gei hin, insung kimanchah dan neokhat sei kit le. Ka insung u hi, alhama, avai, vaichate kahi uvin. Kapan Pathen na atong in, kanu neh le chah ahol in, chapangte ma kahi kit uvin. Tuni atem jo, u le nao hon hetsoh kei diuvin katahsan in. Kanu hin muntin gamtin a hi neh ahol a, achate hi som hi eivah u hin. Hichun aban ban in chalin nei le, kapa hin na jong tong lou. Ama chu adang um lou hi, akigot le achedoh, ahung lhun. Um le um lou thei lou. Sum in pe bou, khuti bou ti hi. An, atui le tui lou, langkhat a sei ding a. Mo, nia, chavai, kotvai lhung jing mi ahi chun insung hahsat lam hi tuni chan nge na he pon. Chapang ho koma hin, ahile, iti hin, hinkho in nei in, ahung khang in, ahile, ama hi an la, khosung mi hon lang hen tin, jong le, atohkhompi jong he ti chu. Mi lunghang lou, min thu jat sei jong le, ama sei a chu chi jing mi khat ahin. Mi thusei jong la behseh khat lou ahin. Acham ta, ol ol a chi jing khat ana hin. Hichan gei chu nang cha le nei le. Ipi kisei ding ham. Gal le tol jeh in, inpi a hin ka nom un, ahile gal le tol lang jeh chun Malveng a ka naote ni koma apansah in, hiche a kon hin, ahung sinsah uvin ahile, amanin jong, chan gei khat chun boi lheh jong le, boi lou chan, neh le chah hen lang ipi jong le, ahin kou kha lhon in, alang lang a chu hiti chun ka ve uvin, hichu nang sei len in. Aman hin, dammona, asthma khat ana nei kit in. Jongle, hiche masang jong chun ama hi a kidney jong khat kiladoh ahitan. Song tamtah vei a chia kona chu jong chu kiladoh tha ahin. Ahin naote ni a konin, sepai ipi ham reimbursement tobang khun nabol lhon in, hospital phai a hin vei jat ham khat hi operation ana kibol in. Hiti chun aban ban in ahung chal in tua kan sei. Chun Malveng a hung sei, hung khoukhah, kan khoukhah nau ahin, atem jo hi hung dammo phat le, ka naopa alhum pen Ngamkhou in, District Hospital, ahilou le Jammu kum ahin. Hiti chun ave jing, asin jing in, tukum hi hung dam, dammo che nei le, ama dammo na chung tua hin, tukum chu hin khatvei Christmas jong chu, mang thei lou ding ahi ka um u ahi jong le. Kei, themkhat hi alou thei lou chun, khat ka hung uvin, ahile, houboi khat le, tom le kan dalha uvin, amanin Christmas sunga hung chu ve na hin, aban ban in hung cha cha nin le tuni hin, adammo na te ho hi, jan thei louvin, hichan gei ahung lhun in ahile, hiche hi kihon jong sei ding ka thei pouvin, Pathen phatsah khat jong hin tin, ipi jong le, mihem hinkho hi, eidei vang a che thei lou ahi ti hi, hichan chu kan seidoh nom in, aban le, anjo kan sei ban kan sei kit le. Borjang ka chen uva hin, hahsatna le kan theina tamtah toh pumin, hinkho ka hin bang un ahile, aban a hin, chulai khomun a cheng, Pu Ngamkhotong in, ka pa koma hin asei in. Hemtong, nachate hi manlou naso ding ahi. Hichun chulai muna hungin, tin eina kou uvin ahile. Ama jong, chulai muna hi kahung chen u chun, themkhat khat, mi tobang, sa tobang, themkhat khat kahung ham ham uvin ahile. Tuni chan gei in hinkho hi kahin mang un. Hijeh jong hiche, haosapu na thi jong le, Pu Ngamkhotong jal in jong, athi nung jong le kipa thu kan sei in, hichan gei in hinkho kahin mang uve ti chu tuna chomcha kan sei nom in tin, insung thua sei ding jong tamtah um in, jong le kipa thu sei ding jong tamtah um in, hini jong le, hichan gei ham khat a tuna hung kikhom mipi hon, ipi ham, keiva hung louva chan gei ham khat a nei huhpi jiuvin, avel vel in nachung uva kalung alhai in, kakipah in ahi, ti jong kan seidoh nom in ahin, jong le kakigel uvin. Tuni hi vangphat ti le, vangset ti le ham in, masa, phat masa hi khosung hin, khosa ana kikhah ahin, tuni hin an thah hon un ahile, amasapen in, Paolal hin, khosa ibol thei kham kham u, bol u tin, hiute ti hi ka ucha uvin kang kihou un, hijeh chun tuni hung kikhom mipi hon, ama min jal a, en kam khat jeng cha jong le nei sopi diuva, tina kan nei tin, ka phat nei nom chu chan tante. Kipa umin, aban che tha uve tin. Houbung te phat, ruhin pe dau te. Hitabang phat pha le damna eipeh uva, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Houbung te phat a hi sei ding chu um behseh lou ti dan ahi. Ajeh chu, alekha jong akijih mu uvin, ahile insunga, insung mite hon jong ahin sei in. Ahinla, houbung in, hitabang nikho le hin, panpina le, ahilou le kithopina aum in. Hiche chu akiseidoh lou a le ahithei lou khat um jeh a chu, Hicho chu kahin sei ding tin. Houbung in hitabang thi ni man ni le hin, houlsa ho hin, ahilou le chini kg 2 hin, bongnoi kg 5 hin, chapati alen khat ahin. Achukeu hilouvin, mei ho jong hi akijang in, mei ho jong hi free a akijahsa vangin, in neite ho in ajah vanga chu, anungjui pa, operator pa hi, ani kutha jong houbung kipe. Hiche ho jouse jong chu hitin, achule akong tomna jong hi houbung kipang jou hi. Hiche ho jouse akipanna ahi a chu, seidoh lou ham mo ahi a chu kahin sei hi. Ahi chu, thil kiseidoh lou a le, min ahet lou ahi a chu, houbung na kivaihomna le houbung in na kiphatsah dungjuiya, hiche vaibol a, hichu nam hi. Thil dang jong, adang, ahinkho thusim ho jong, lekha em tan, ahile, thil dang dang ho jouse seisoh tale. Ahin hiche houbung pan ho hi, phondoh lou ham mo a kahin phon tin chan ta te kakipah e. Houbung te phat chan chu ahitan. Tua houbung te phat a thuseipa nahung sei ma bang a chun, ahinkho thusim hi program a um ahin. Ipi le khatvei simdohna hung nei ing kate. Late Retired Pastor Hemjatong Baite, apen kum August ni 20, 1934, athi ni March ni 8, kum 2026, ahinkho thusim lhahchom. Bible chang dei, 2 Timothy bung 4 chang 7, golseh phatah kaseh jou tan, kilhaitetna kachai jin, tahsan kamolso tai. Late Retired Pastor Hemjatong Baite hi aum talou, Late Pu Konngam Baite le Late Pi Veijangai Baite Laigilga chapa pasal ni le numei khat lah a aneopen ahi. Pakai kum 1934, Lhajing nisim 20 nikho in Tonglhang vangkho a ana peng in ahi. 1948, Lhakao nisim 6 nikho in Pastor Sonkhopao KBC khut a baptisma ana chang in ahi. Kum le lha ahung chal jing toh kilhon in angailut tah Pi Lhingjavah toh 1953 kum in ana kicheng lhon in ahi. Pakai kum 1955 in apenna kho Tonglhang vangkho dalha in Boljang vangkho a ahung chenglut tan ahi. Late Pu Hemjatong Baite hi hougut mi tah ahin, Boljang vangkho achen sung 1960 a kipat a 77, kum 17 sung in houbung lamkai in ana pang in ahi. 1980 lhalam nisim 13 in Dongjang LAKBA muna Pastor Lalkhukhup Misao khut a Pastor Ordination ana chang in, chule Truluk Theological Seminary, KCC Manipur Synod Imphal a Pastoral Diploma Course, 1987 Lhadou nisim 14 in ana chai in ahi. Kuki Christian Church Manipur Synod noiya Pakai lhacha Pastor khat ahina jal in nisim 17 Tolbol 2023 nin kum 28 Pakaina atoh hetjingna in Years of Outstanding Service hetpehna le phatseina certificate ana peuvin ahi. Pakai kum 1978 in ana chenna Boljang vangkho dalhan Dongjang vangkho a a insung mite cheng toh ahung chenglut tauvin ahi. Vangset umtah in achesa kum phabep sung hin tahsa le, tahsa dammona le veisetna chi chom chom ahin neitan, insung mite hon adam ding deinan asun ajan in ana jan, ana jen uvin, ahinlah Pathen in ama dinga tepsa ana koipeh nisim 8 lhakao, kum 2026, nidan 10 le akeh, jingkah lam in heart failure in District Hospital Churachandpur ICU room a angailut tah insung mite, khosung mite chule houbung mite dalhan atonsot mun jon in ana che tai. Pathen in alhagao umpi jing tahen. Chan chu ahinkho thusim ahin, lungset umtah le Pakai natohna a pontho tah a ana pang, Bible a imu ma bangin, sopha na Pakai kipana a lut in ati. Sopha ginum tah natoh pha tongpa chu toh lungthim in tekah in aumin, kipa um mama jingin ahi. Tuhin lhamonna thu ana ngailha jom dingin kisau hite. Sam 116 chang 15 na. Vaiphei paova hung sim masang katin. Amithengthoute thina chu Lalpa mitmu in lultah ahi. Pakai mitmu a amithengte thi chu manlutah ahi. Pathen in athu ichan chet uva din mal eisompeh u hen lang. Mithengthoute tilou vannoi leiset a hi hinna nei tamtah aumin, jucha vacha ahilouleh sa le nga tampi aumin, tahsa a jong eiho sanga melhoi, alet langa jong lenjo, athahat langa jong hatjo tamtah thilhing ganhing aumin. Hiche ho jouse hi Bible a ivet na le, athi nikho uva Pathen in man tamtah ahi. Atekhinnan saipi hi athin Pakai in, saipi chu len lheh jengin amol jong asauvin, ama hi aphat a pha hin man tamtah ahi atina hi Bible in akimu khapoi. Chuteng le thilhing neocha cha, a colour hoi tahtah, ganhing hoi tahtah tampi mihing sanga hoijo le, ahilouleh gu nei tahtah, gul le tang, thil ijakai bol thei, eimi jong eithat thei, thil bol thei tahtah ganhing jong aumin. Hiche ho jouse jong hi athi uvin. Athi niuva Pakai in, o, hiche ganhing kathilsem hi man tamtah ahi. Ama thi hi kakipah tangei e, kamit a ahoi mama jengin kakipah e, ti hi imacha Bible in akimu khapoi. Ahinla mihingte, hilai Bible changa seina ahin, amithengthoute ati khelkhel in, amithengthoute thina chu Lalpa mitmu a chun lultah, precious mo, aman tamtah ahi, ati. Tuni hun a hin vannoi leiset a um thil jouse lah a man tam pen le lupen tah chu mihing nang le kei ihi dan hi akilangin. Ahinla hiche ho jouse lah a jong chun mihing jouse ati poi. Hilai a hin mithengthoute ati khelkhel in Pakai mitmu a chun, amithengte, ama natongte, ama suh, ama na hoitah a lunggil le tha le jung pana a inchen, a louchen khohsah sanga Pakai lenggam natohna a, ahinkho kimang lhum keiho hinkho hi Pakai mitmu a thil mantam tah le loupi tah ahi jeh in Pathen hatchungnung chu loupina chang hen lang. Tuni hun a hin hiche hi houbung ten ikihil uva, hiche hi eiho ikikomu jel na ding uva Pakai Pathen in amite mangcha a athu ana jihdoh hi ngei dingin katahsan in ahi. Hijeh chun tuni hun a hin mi jouse Pakai a dinga Manlu akiti pon, Pathen a dinga kimang thengtho, Pakai sot a ana pang ho, mi ho chu athi teng le, Pathen mitmu a chu kipa um tah mai, ahilou le manlu tah, loupi tah mai ahi jeh chun, van lam mite a dinga chun, tuni a i sopiu, ahilou le i pu i pau, Pu Hemjatong jong hi athi ni, eiho i kaka vang uva hi, Pakai mitmu a dinga chu thina kilom tah mai, thina malsomna chang hi ngei dingin ka tahsan in ahi. Vuina i nei sangin, ahina tahtah a Pakai natong ho vui ni ahin, Pastor le minister te aw hi jangkhai a, pastor te lungthim hi navah a, mi aphalou phatsah teitei got, seiphat hamham got, i got teng le i lungthim hi gih a, hoi sei dinga kilom, tuni nikho a hin i pau, i pu hi avangpha kasan ahi. Kei hileng jong ka changtel ding chu hitabang hi, hi in ka gel in. Ahinla tuni hun a hin ahung kihei, ahung kihei in vannoi leiset kihei banga thil ahung kihei, ahung kihei a le, keima khut a ahung kinga lha hi ka ngaito a le, hougut tah mai, Pathen a dinga gentheina hahsatna khohsa louva, ahinkho phal ngam a, tulai a jolna ho hon, thisan phal ngam a, ati bang uva na. Thisan phal ngam a, Pakai a dinga kipe, manlu tah, Pakai mitmu a mantam tah mai, Pathen natong mi khat vui thei dinga ka um hi, hiche chu ahi, keima ka kipah e ka tina chu. Tahsa mitmu a thina chu manna lentah ahi. Insung mite, khosung mite le, ahilou le houbung sunga dinga ong lentah sema chu thina hi ahi. Pathen mitvet in vang a mithengte thina chu manlu tah, loupi tah ahi, akiti. Ajeh chu thina chu leiset mi gimgentheina le boina tamtah a kona ongtholna, ahilou le zalenna, Pathen toh umkhomna ding, van kot jotna ahi jeh a chun, Pathen mitmu a chun, a mithengte thina khelkhel hi melhoi tah mai le mantam tah ahi in ahi. Mithengte thina aloupina chu a in uva akile kit niu ahi. Aloupina lom lom e. Mithengte thi, Bible a Pathen nasan in, ka mithengte thi chu aloupi e ati hi, ipi jeh ham tile, mithengte thi ni hi, a in tahtah u akijot niu ahi jeh ahi. Tuni hun a hin kingaito uvin, lhamonna thu hi athipa hin imacha hetalou ding ahi na. Ahinla, lhamonna thu kisei hi ahing nalai ho a ding bou hi ji ahi jeh in, tuni hun a hin athi ding pa chun, kigolsena kalhai jin, kitetna, kisehna, golseh jouse kajou tai, ati in ama chu kichai tai. Tuni hun a hin achate, atute ho jouse hin, ipu vin golseh ana lhaina, Pakai lenggam a dinga ana chena keng akhonu hi, tuni hun a hin jui cheh dingin Pakai min in kahung temun ahi. Pathen in melma nunung pen thi natna ithoh diu chu kipah ahipoi. Ahinla, thina, amithengthote thina akipah khelkhelna hi, thina natna athoh chun, ipi ham a result chu? A result chu ivet na ahile, Pathen toh umkhomna ding ahi jeh a chu, thina chu amu that bei pen. Mihing asem a jong thi theilou dinga asem hi napi a, thina, ami thengthote thina, mantam tah ahi ahung ti khelkhelna hi, Pathen toh umkhomna thei, thina, natna, thohna chu ahi jeh a chu, a result pa jeh a chu Pathen hi kipah jo ahi. Ezekiel bung 33 chang 11na chu isim le vang, michonse ho thina a chun kakipah poi, ati e. Michonse ho ithi khah diu hi Pakai akipah poi. Ajeh chu ilhagao mangthai ding hi kile kitna ding aum talou jeh ahi. Tuni hunin sopi u le naote ho, Pu Hemjatong tu le chate ho jouse le ahung kikhom mipite ho jouse hin Pakai deilam bol a thi, Pakai angsunga kicholdo a hinkho mang soh kei dingin ikitimun ahi. Achuti louva ahile Pathen hi kipah louhel ding ahi. Thina jouse hi Pakai akipah poi. Ezekiel bung 33na chang 11na chun hoitah in warning eipeuvin ahi. Michonse ho thi vang kakipah poi, tin ana seiyin ahi. Old Testament a thil mantam, thil manlu ho asei phat uleh, kisei minthang chu David lallukhuh hi ahi. David lengpan alenglukhuh tiu hite, alenglukhuh a crown chu sana le song mantam a sem ahi jeh a chun, leiset chunga thil lutah, thil mantam tah sei ahi teng le David lenglukhuh chu mention ala hi jing ahi. Tuni hun a hin David lenglukhuh aloupi e, amantam e, ti thumal chu hilai Bible chang a hi, amithengthote thi chu Pakai mitmu a mantam tah ahi ti, mantam tah a thucheng hi kibang ahi, ati. Ka ngaito a hile tuni hun a hin, leiset chunga i ngaithupi pen u, sana, song mantam, lenglukhuh, lallukhuh iti ho sang sang a hi, Pathen lam ngat jing a, Pathen natong jing a, Pathen a dinga ahinkho kimang lhum kei ho hi, Pathen a dinga mihing ten David lenglukhuh loupi sah bang a chu, Pathen a dinga loupi ahi jeh in Pathen loupina chang hen lang. Hiche hinkho mang dinga chun eiho jouse jong hi Pakai in eidei in ahi. Bible in chonset man chu thina ahi ti Rom bung 6 chang 23na chun asei in. Melma nunung pen suhmang ding chu thina ahi ti First Corinth bung 15 chang 26na chun eihil uvin. Thina chu ahuise lheh jeng in. Hijeh a chu Jesu Christan jong Lazar thina a aga kou uva chun Lazar lhan koma chu Jesun Lazar thilong chu avet le, apohnat val behseh a, amitlhi longa akap, Jesu akap tai kiti e. Thoh jou lou kap jeng ahi. Pathen in jong Jesu Christa cross a athi ding kon chu Pathen asem, Pathen nasan in jong hiche Jesu Christa achapa thina chu avet jou lou ahi. Lei le van thim a, ni le lha le ahsi te hon jong ve ngam louvin, leiset hi angui jeng e kiti ahi. Thina hi ahuise in, thina hi amelse in, thina hi athohna anan ahi. Amavang mithengte thina chu ana lou ahi dem, ana lou ahipoi. A result chu, ajou a kasei banga chu, a result chu Pakai toh umkhomna, Pakai toh chenkhomna ahi jeh chun, hiche thina hi, mithengte thina chu Pakai mitmu a chun loupi tah, mantam tah ahi, tin asei in ahi. Ahile mithengte chu koi ahi dem, mitheng kiti hi koi ham? Mithengte chu Pathen lungsetna chang ho, Rom bung 1 chang 7na, Pathen in acha a akou ding ho, alungset mite ho chu. Tuni hunin migilou te, michonse thanghoi ho chu Pathen in acha cha a akou hilou ahi. Ama a dinga Pakai lam lam kap jing ho, Pakai lam ve jing ho, Pakai min kou jing ho, Pakai dei banga natong jing ho, Pakai dei banga ahinkho mang, mihing mitmu sanga Pakai dei lama ahinkho mang, achanga umna a jong thilpha bol jing ho chu mitheng ho ahi. Tunia hi houbung mi tamtah pi houin sunga thina theng apotdoh le bu ho hi seinai chu hi khen lou mai thei. Mitheng kiti ho chu Pakai lungsetna chang, Christa jal a suhtheng a um ho, Christa lungsetna tahsan ho, chule kochom a pang ho, houbung a pang ho, hiche ho chu ahi e. Mitheng tho thina a hin Pakai akipah in, migilou, miphalou ho thina a vang Pakai akipah poi. Hijeh chun kasopi ngaitah te ho, tuni hun a ipau Hemjatong, ipu Hemjatong in aleiset hinkho a agel thupi pen Pakai na atoh a, ahinkho amat lhum kei bangin, eiho jouse jong hin Pakai na tohna a, Pakai deilam bolna a, Pathen loupina dinga ihinkho imat lhung kei theina dingun, Pathen in athu iseidoh te ho iboncha keiuva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Tuhin insung mite taopehna nei dingin Upa Thienpole Koboite. Pathen a kon tao hite. Pakai, na Pathen, mihem na semin khatvei ni le, Pakai sua nangma koma hung kile dinga. Natoh kon chu tuni hin kasopiu Hemjatong chu hung vui lhung tan ahile, namin theng loupi kan thangvah nahi. Mihem pa hin Pakai, nangma kom hin jona, athi um ta jongle, ahin nalai tampi kam nalai uvin. Hiche jal in jong namin kan thangvah nahi. Tunin jong kasopi Hemjatong insunga hin, atu acha, chutong le amoute ho, ijakai asopi ho, ijakai kachu, leiset a hin nalai a, adalhah nalai um ahi jeh chun, Pakai hiche jouse jong hin, lunghenna le lungdonna le tiatna anei tah sangun, nanga dinga hung kalson ahitai ti hetdoh uva, lungmong le lhamong a hinkho aman uva, ama jal a chun nang joh chan hung pharan nan holgil cheh uva, lungmonna dihtah anei uva, lhamonna dihtah anei uva, nanga dinga hinkho theng aman lou uva, nanga dinga inchen khosa anei theina diuvin, Pakai insung mite ho jouse nangman phatthei boh in tin, tu phat tah hi na vangbohna ngaiya, ka Pakai u Jesu mina kahung tauve. Amen. Phat chaina lam ngaito tau hitin, lasah khomna, houbung la number 294, Thina lui gal a khopi hoitah a um e, ti la hi sao hitin, sah jou teng le benediction a phat chai u hitin, jou teng le mithi lung hi lim kikappi nomte a dingin, lim kikappi dan a jou teng le insung be chapan thuphon nom anei a le, hiche ho jouse chu aphonna ding phat ipeh ding u ahi. Tuhin lasah khomna sei nei hitin, benediction a hun isuhtop diu ahi. Chapa le Lhagao Thengtho, Pathen bangkim hite thamonna, venbitna, kaihoina doi um tah chu akochomte chung le tuni Pu Hemjatong thina a gal a hungte jouse chunga hin tu le kumkhon um jing jeng tahen. Amen. Public leader te ho jouse tuni ama ngailutna le insung ngailutna jal a hung kalson te ho jouse, nachung cheh uva insung mi nan kipa thu ve le kan sei. Chule tuni hin ama ngailutna hung kalson ho jouse hi insung mi in akingaito in, ama hi nu le pa son hin khosa ti sun akibol in, peson ahung ho jouse hin kamhei u akile um lou a, en ini asuh kei uva chuteng le in lam ijot ding uvin kahin hetsah ahi. Chule hiche hi in, chule sungsuh te ho, hilanga kimangcha ding, amin hin phongdoh ing ting, avel a, jo jong jong phongdoh ing thei ding ahi. Hiche kisai a hin kile uva le insung a mi jot cheh diu hin tin, hiva hin, hin phongdoh ing kati. Mi ahat e, nahon nana kisuhtuh ding nan kengai tak diu hi me hin tin. B. Thongkholun, Dongjang, Hunkhoupao, Tatjang, Khatkhulin, T. Lailuiphai, Janglal, Lamlai, Upa Ngamsei, Mission Veng, Ngailam, Dongjang, chule Khatkhogin, T. Lailuiphai, Tongminthang, Dongjang, E. Thanngam, Dongjang, Jampao, Lungil, Tingveng, T. Lailuiphai, Limkhongam, T. Lailuiphai, Chinboi, Dongjang, chule Chinkholam, Dongjang, Meme, T. Lailuiphai, Dukam, T. Lailuiphai, T. Lailuiphai, Nenen, Dongjang, chule Khetminthang ati. Khetnunthang ati ama. Leisan, ani kisuhtuh mi bou. E. Thanggin, Dongjang, E. Thanglet, Dongjang, Meikholing, Lungil, Jamkhopao, P. Phaicham, Seikhogin, T. Lailuiphai, Helthang, T. Lailuiphai, Chinnunkim, Chinneikim, Dongjang, Hoinu, T. Lailuiphai, Kisang se sayon le, Chihu jong lam ting le, ina jong kile ting le, insung lama jong tua, kisei no bang va su, saron na ini tu e su, e la kan kesa. Pathen in nang na umpi jing hen. Chonna ding channa hil jing hen. Ahon la ana ching jing hen. Pathen in umpin kimu kahsen, ikimu, ikimu kit kahsen. Jesu keng khopi mu a. umin, avuina kin mang dingin kisau hitin. Mipite ho chu Pathen jana in ana thip chilchel un lang, mithi toh mihing umkhom thei talou ding ihi jeh un, tuni hun a hin Pu, mi khenkhat a dinga i pau, i pu, Hemjatong chu tuni hin lhadoh ding ihi tauvin, mipite ho jouse ana thip chilchel un la. Ole, bangkim hithei Pathen in je i unaupau Pu Hemjatong hi athagau laklem asa ta. Jejeh chun i Lalpau Jesu Christa jal a kumtuang hinna chang dinga thokitna kinepna chu dettah a tudet jing komin, je i unaupau hi taksa lei chunga, lei chu lei a, leivui chu leivui a i koi tau ahi. Pathen thu ngaikha jom hitiu. I umnau lei a in hi suhset himaleh, vana in khut a sak lou, kumtuang a um ding Pathen sak chu i nei ui ti i he ngal un. Gilkel kit tapon tin, dangchah kit tapon a, nisan kang tapon tin, asatnan le hi genthei tapon a, belam nou lalchutpha, lailunga um chu amau vengtu hitan tin, hinna tuikhuk a puiyin tin, Pathen in amit u kipat mitthi jouse thek hulpeh tan a. Amen. Athu a i ngaithah tah golin, i pu, i pau, Pu Hemjatong hin gilkel dangchah kitna nusia in, vana kicholdona muna chun gilkelna ahilouleh dangchahna um tapon tin, asatnan le sugim talou ding ahi. Je mun chu ama bep hilouvin, tunia vuitute ho jouse hin thilha i chan thei cheh na dingun Pathen in athu malei sompeh tauhen la. Amen. Pauchap hing katin, pauchap jo phat tah le benediction in hun hung jou hing katin, je chu avuina program jona hi ngal ding ahi. Pauchap hitiu. O loupi pen, hatchungnung ka Pau ka Pathen. Lalpa, je khovel a punga, je khovel lo dim dinga mal la somna te changa, tu le Lalpa 50 val te ho neiyin, tuni hun hin akum le kum 92 lam tung ta a, vengtu le puitu Pathen hatchungnung nangma la hi jeh in, loupina choihoina nangma kahung peu ahi. Tuni hun a hin Lalpa nangman ahinkho la tempeh chu, ama chungin guitung tah in keimauvin hepi mama. Lalpa, atu achate, ahilouleh anutse, a insung mite, akochom te ho hi ka thaphang un, Lalpa ka lung u angai ahi. Lungset tah mai in nangman thagaovin adinmun te, achutmun te, Lalpa nangman hung lo dim in la. A insunga alupna te, achutna te ho Lalpa hung ong ta ding ahi. Nangin jete ho hi thagaovin hung lo dim in la. Thamong lou ten thamonna, ahilouleh kipak lou ten kipakna thak kanei kit thei ngeina dingun, ama thina kipat hin a insung u hin Lalpa vangsetna te kitol mang hen la. Vangphatna tamtah a hung jangvop dingin la malsomna kahung dotpeh u ahi. Atu achate ho jouse hin nangma na asepna, akeng nung te ahung jui thei ngeina dingun le Lalpa nangman panpi in la. Thagaovin umpi in tin la malsomna kahung dotpeh u bou ahi. Tuni hun a Lalpa vuilemna program te ho abul a kipat atop chan nangman leilopi a, boina haksatna te umlouva kamau leipuipeh jeh in le la kiang kipa thu kahung gen u ahi. Kahi khel u Lalpa nangman eingaidam in la. Kahi khak teu Lalpa nangma min jal a hung kikhom tute, avui tute ho jouse hin le, nangma lalgam nasepna pan kalak deu deu thei ngeina dingun, Ka thugen teu, ka thilbol te ho jouse mal eisompeh un tin la malsomna kahung donbut u ahi. Ahi tuhin jetak muna kipat a ipotdoh ding kon u hin, Pa le Chapa le Lhagao Thiangtho umpina, malsomna le kaihoina doi um tak chu Pu Hemjatong vui a hungte chung le muntina ginna a i unauteu chungin bukin um jing jeng tahen. Amen. Lhandampu'n eingailutna chu nitin jantin kana hetai. Athina a kathi jeh in, thokitna a kaitho ding kahitai. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa loupina a chu, van tahsa loupina a chu. Lei tahsa hi hung mangthai ding, van tahsa vang loupi cheh cheh ding ahi. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Kalha ache Pakai koma, vansang mong bangin alengin. Tun vang kachol tai Christa a, kadalhah ding hilei gentheina gam hi. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa mangthah ding ahi, Jesu melhoi kilang jing ding. Miho dinga hinna pe ding, kaphat nei jouse mang jing tang kate. Thina lui gal kagal kaitai, leiset miten ahethem poi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Hilei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. An einehsah un ati. An angolna chu sot thim dan, ani sagi jen. Hitabanga chu an ngol hita maithei ahin. Ka ngaito ahile, mihingte ho hin i lunggel dan ahilouleh i puhnatnau umji ho hi i vetna ahile, mihing gam a chun koima akingaina lou kium lou ahi. Kikingaina intin, kikihepi intin. Ama bou chu ima i bol thei um poi. Pathen thilgon ahi jeh in tuni a jong hi Pathen in akila ahitai. Ken i an ngol jongleng ipi phachom ta ding ham? Ken ka puhnatna ipi phachom ding ham? Ka ngaito ahile, eiho jong tuni a hin i pau, i pu hi itobang in ngai lheh u jongleng, hung kinungle kit talou ding ahi. Ama koma eiho jong ahi kile kit ding, i che ding u ahitah jeh in tuni hun a hin insung mite, i pau, i pu uvin anatoh, athilbol ho chu jui dinga i kisah jou nauvem? Hiche assurance chu, sapte la photu chun, "Blessed assurance, Jesus is mine," ati. Jesu Christa nei mite kihetchenna dihtah nei ho chun, kei ka che ding ahi, vana Pathen koma ka kimuto diu ahi, ati. Ahile tuni hun a hin, i chena a hin i kimuto dinga i kikoi nauvem? Chuchu ahi apoimo pen tah chu. Chuchu akichen lou ahile chu, i lunghem ding. Mun khat a i umkhom theina dinga chun, Pathen maicham hi, Pathen in a Lhagao Theng in eihung halpeh u hen lang, Pathen a dinga kipedohna thah, Pathen a dinga hinna thah, Christa a dinga hinkho thah i neinau ahi thei ngeina dingin, Pathen in athu i sim u le i seidoh teu chan chet a dingin mal eisompi tauhen. Lalpa, nangman tuni hun a hin mihing in ka chan ding u ka koi ngai lou u, ngaitona le Lalpa ka la ngaito kham lou u, ka pu ahilouleh ka pau Hemchatong chun, jani hun a Lalpa einusit tauva, tuni hun a hin avuina program houbung ten ka sem u, Lalpa, hiche houbung program te ho jouse chule nangma kiang ka dot gol un, program te ho chai thei le koi jeh un, hallelujah tin na kiang kipa thu kahung tut u ahi. Nangma hung pang in la, alai a Jesu Christa nangma hung ding in la, hinna, damna, Lalpa nangman na pek bep hilouvin, thamonna le hung pe dingin kahung dot pek u ahi. Ahinna uva hin Lalpa, nangma hung lal pen in la, khovel a thil phalou jat chom chom, gitlouna, ahilouleh phatlouna jat chom chom te bol louva, apu, aipa uvin Lalpa, ana chena, nangma rongbolna ahin, Lalpa, alen aneo kijui dim dim a van khopi kijui lut chet thei ngeina dingun, insung mite ho lhagao a umpi a malsom dingin, na malsomna tu hun tah a hin kahung dot pek u ahi. A insung u hin vangsetna, ahilouleh lunggim gentheina, sumgol a umte ho Lalpa hung kithil hen la, nangman la thilhitheina nei langmang peh un la, ka maicham u hung hal a, malsomna, damna, hiselna te hung jang bok un tin kahung dot u ahi. Bangkima Lalpa kamau nei puipeh jeh un ka kipah un. Tuni hun a le Lalpa thisunna ka bolkhel u aum khat chun le Lalpa nangman nei ngaidam un la, nangma a dinga Lalpa ka hi kha um chun, midang ten le etton anei u, insung mite ho le Lalpa lhagao lama ga sona anei u, hinthak neina anei u, kilungtona, kihepina anei joh semna dingun, hiche ka maicham u hi eihal peh a, mal eisom peh a, eisukpun peh dingin, na malsomna doi in jouse chu ka Lalpa u Jesu Christa min in kahung don uve. Amen. Lhandam pon eingailutna chu nitin jantin kana hetai. Athina a kathi jeh in, thokitna a kaitho ding kahitai. Thina lui gal kagal kai ta, Leiset mite ahethem poi. Hi lei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa loupina a chu, van tahsa loupina a chu. Lei tahsa hi hung mangthai ding, van tahsa vang loupi cheh cheh ding ahi. Thina lui gal ka galkai tai, leiset miten ahethem poi. Hi lei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Kalha ache Pakai koma, vansang mong bangin alengin. Tun vang kachol tai Christa a, kadalha ding hi lei gentheina gam hi. Thina lui gal ka galkai tai, leiset miten ahethem poi. Hi lei in hi bei jeng jongle, kahinna chu Jesu ahi. Lei tahsa mangthah ding ahi, Jesu melhoi kilang jing ding. Miho dinga hinna pe ding, kaphat nei jouse mang jing tang kate.